Ka moe a Tūrongo i a Māhinarangi ka puta ko Raukawa. I tipu te tama nei i te kura i tapaina ki ngā wawata reo o te iwi o Ngāti Raukawa, arā ko te Kura ā-Iwi o Whakatipuranga 2000. Tēnā rā tātou katoa, ko Hikowere Ferris ahau, nō Ngāti Kahungunu, Ngāi Tūhoe, ko Ngāti Kere te hapū, nō Porangahau ahau. Ko tēnei te wiki hei whakanui i te reo Māori. Engari hei aha tērā, whakanuia i te, i ngā wā katoa, kōrero i te ao i te pō, tēnā koutou. Ka moe a Tūrongo i a Mahinarangi Ka puta ki waho ko Raukawa e. Tūrongo Mahinarangi. Moetanga ka puta mai rā ko tātou tīpuna. I whānau, i whānau a ia. I ngā wai wera i oko roire. Nā te kakara ū.